Kita kembali lagi di Rampai Pagi yang kita siarkan secara langsung pada pagi ini. Inspirasi Pagi Auda bersama rakan-rakan sudah pun kita bawakan dengan pengisian telah pun dikongsikan dan juga informasi sedikit sebanyak kita kongsikan pada pagi ini apa yang berlangsung dan tiba masa untuk kita mengikuti segmen Bisai Tahtu. Di awal tadi kita kongsikan tajuknya kuasa senyap di sebalik graviti peribadi. Tiba-tiba saya ingin jadi senyap. Senyap Kalau senyap siapakan dengan saya bercakap. Mana tahu ada kuasa di sebalik senyap ini. Okey. Tapi apa senyap macam mana sebenarnya yang akan dikongsikan dan diperjelaskan. Jadi Wali jangan senyap dulu. Tadi kita bertanya dengan kaunselor profesional ketani dan tajuk yang kita bawakan pada hari ini. Rosli bin Bujang, alhamdulillah sudah bersama kita pada pagi ini di studio siaran. Di sisi kiri saya Tuan Rosli. Assalamualaikum Tuan Rosli. Assalamualaikum. Apa kabarnya, sihat ya? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Berrezeki kita ni lagi bersama ni Tuan Rosli dalam segmen Bisai Tahtu. Tajuknya menarik perhatian kita ni. Kuasa senyap di sebalik graviti peribadi. Mungkin dalam senyap saya ni ada kuasa yang akan timbul nanti. Tapi jangan dulu sebab banyak soalan yang akan kita bawakan ni. Jadi kita mulakan dalam dunia hari ini Tuan Rosli kita ni sering mengaitkanlah pengaruh dengan orang yang lantang bersuara. Popular dan juga sentiasa mendapat perhatian ya. Namun dalam kehidupan sebenar kita ini kita juga pernah bertemu individu yang tidak banyak bercakap. Tetapi kehadirannya cukup untuk menenangkan keadaan dan mendapat penghormatan daripada orang lain. Apa sebenarnya yang memberikan seseorang itu pengaruh sedemikian, Tuan Rosli? Alhamdulillah, Wali semua tu macam sudah ada bayangan tentang kuasa senyap tu. Memang sebenarnya itu yang ingin saya ketengahkan bahawa itu dalam kehidupan ketani, perbualan ketani sehari-hari ini kadang-kadang bukannya orang yang laut yang nyaring kuat suaranya, penampilannya apa, tapi sebenarnya even senyap itu pun kesenyapan itu sudah ada kuasanya yang tersendiri untuk memberi pengaruh, untuk memberikan kesan. Bahkan dalam diri counseling ada 3 hal yang sangat terapeutik untuk membantu orang. Belum lagi kita ni mendengar permasalahannya ni. Kehadiran katanya, kesediaan katanya untuk membantu itu pun sudah satu hal yang Bapak membantu kepada dia. Ada 3 hal. Satu, upukan. Dia upuk sama-sama jenis lah. Upukan itu sangat terapeutik. Healingnya, kuasa healingnya itu luar biasa. Upukan. Yang kedua, kalau orang tu dalam sesi ini kan, atau dalam perbicaraan, bukan semestinya dalam sesi counseling, dalam perbualan tani sehari-hari ini, tiba-tiba yang dengan tani cerita ni menangis misalnya. Dalam bilik counseling sebenarnya kami dah kemana tu? Indah kami bagi tisu. Satu pasal kalau dibagi tisu itu seolah-olah kata ni melarangnya menangis. Menyuruhnya berhenti. Menyuruhnya berhenti. Sebenarnya ia tu biarkan pulang tu. Tapi apa yang kami buat diampirkan saja tisu itu biar dia ambil sendiri. Dan yang ketiga senyap. Itu senyapnya klien itu tetap dengan tani berbicara itu adalah ketani sebaiknya dibiarkan saja. Paling lama kali senyap ni antara formulanya itu kali antara 5 saat lah, 15 itu lama tu. Semua orang siput-siput tu kalau rasa nyaman rasa, tentu rasa tu. 5 second itu dibiarkan. Pasal apa? Dalam keadaan senyapnya tu ya mungkin yang merenung mendalam dan macam-macam lagi sebagainya. Cuma dalam konteks pembicaraan pagi ni saya ingin beritahu macam mana senyap ada orang setengah orang tu diamnya tu sudah luar biasa. Ada auranya. Ada auranya yang tersedia. Itu yang dipanggil ini gravitas. Bahasa Inggeris itu gravitas lah ataupun gravity lah. Gravitas pribadi itu. Ya, macam mana memelayukan tu? Kalau membumi, membumi itu maksudnya katanya itu tertarik satu. Kalau mendunia itu terkenal ke seluruh dunia, seluruh dunia. Okey. Ini gravitas pribadi itu cukup ya dengan berdirinya, dengan kali dengan body posture-nya apa, dengan cara duduknya, ia sudah memberikan satu gambaran yang sangat positif, satu tarikan. Sepertinya ini keracunan ini daya tarikan seseorang itu karena graviti pribadinya itu ya satu hal yang sebenarnya boleh dikembangkan. Tapi dan ia indah terus ada macam itulah. Ya mungkin yang tadi yang orang salah faham ada satu hal macam katanya mendapat perhatian. Untuk mendapatkan perhatian ini macam-macam. Tengah katanya berpakaian warna yang cerah misalnya, itu tarikan. Tapi sedangkan pengaruh orang yang tadi pengaruh itu ya dibentuk
perlu dibentuk. Nah, itu so ini tajuk sebabnya lah kita memilih tajuk kan ni. So, ini 14 Julai wah. Esok 15 Julai. Lurus. Hari keputusan Kuala Lumpur Mula Raja yang Terima Kasih ya. So ya sebenarnya mempunyai ini salah satu cirinya tu ada gravitas peribadi. Bila tadi melihat itu dalam diam itu saja itulah tadi memberikan rasa hormat dan sebagainya kata ni. Suatu yang boleh ambil tadi ambil pengajaran apa ciri-ciri yang boleh kita ni serapkan dalam diri kita ni itu. So artinya pengaruh itu bukan yang terjadi cuma itu saja. So bukan hanya betul kita ni hari ini kita ni kadang silap juga mungkin orang yang punya pengaruh apa ni mungkin disebabkan dia selalu ada banyak followersnya, ya viral misalnya, ataupun banyak pendedahannya. Bukan contoh, tapi lebih kepada harian ini tak lagi dunia ini ada dipanggilnya attention economy. Attention economy hari ini serba-serbinya tu maukan attention untuk mendapatkan, untuk menarik, membeli perhatian orang itu, untuk menjualkan barangnya itu. Tapi sebenarnya tidak gravitas pribadiannya ataupun graviti pribadiannya sebenarnya memberikan gambaran tentang betapa ia boleh dikembangkan kalau kata ni ada mempunyai kepercayaan kepada seseorang. Bila kata ni percaya, kata ni merasa selamat. Ambil secara pribadi lah. Kalau dalam keadaan kata ni tertekan apa ni kan, siapa kata dicari? Ada orang-orangnya yang tertentu. Kalau dibuat analogi gravitas graviti pribadian ni macam itulah, macam apa namanya, macam bumi sama bulan kan. So oleh kerana daya tarikan bumi itu, bulan itu sentiasa mengikuti. Okay? Pasal ada tarikan graviti daripada bumi. Lepas bumi ini, bulan malam kau pindah arah planet lain dah stay di bumi saja. Indahnya. Pasal daya tarikan bumi itu sendiri. Cuma itu ada orang yang punya gravitas pribadi ini, ia akan menarik orang itu dengan secara sendirinya. Lalu dalam dunia perniagaan, usahawan dipanggilnya executive presence, macam penampilan ketani, executive ketani. Kerana daya tarikan seorang itu ketani tertarik arahnya. Bukan dia menarik ketani yang ketani sendiri yang tertarik kepada seseorang itu. Kalau di rumah ni kalau kita dapatin Tuan Ruslia, figur seorang bapa ni dah banyak bunyi. Ya. Tapi kepercayaan kita ni penuh kepadanya. Nah, kedapatan. Itu sudah sebenarnya tu. Contoh ini waktu kan tadi saya menyebut gravitas ketani bayangkan orang popular indah sebenarnya. Ibu bapa di rumah, cikgu-cikgu di sekolah. Ini adalah hero-hero yang termasuk dari bapa tadi dah. Dia payah buka apa-apa. Kalau dulu dia bunyi kedengarannya cukup yang merakai mata. Dalam diamnya tu sudah mempunyai teguran yang sangat besar. So artinya artinya ia membangunkan respect ketani itu, karena hormat ketani, percaya ketani itu bertahun-tahun. Bukannya baru menjadi bapa hari ini seharusnya. So jadi maksudnya saya dah dapat diam hari ini. Ada tarikan graviti ni cikgu. Ada tulis dia. So artinya itu diam itu masuk ke dalamnya itu ketenangan, rasa tenangnya, dia dalam tenangnya itu dan dia konsisten maksudnya itu ada rasa humble, ada rasa apa namanya itu rendah hatinya. Dan itulah jadinya sehingga diamnya itu yang memberikan satu gambaran yang kuat yang iaitu demand, respect, ia perlu dihormati. So itulah sebagai apa namanya itu sebagai mukadimah. Dia mata. Saya senyap sekejap tapi dia dapat. So ada pertanyaan. Tadi Tuan ada menyebut tentang graviti pribadi. Ramai mungkin pertama kali mendengar istilah itu. Apakah yang dimaksudkan dengan graviti pribadi dan bagaimana ia berbeza daripada karisma, populariti ataupun sekadar pandai bercakap? Okay. Dalam soalannya tu. So itu tadi banyak yang salah faham. Fikirnya graviti pribadi ini macam tadi mendapat perhatian. Saya itu perhatian itu boleh diberikan macam-macam cara. Ya bukan hanya setakat lain sama dengan karisma, populariti tadi mendapatkan perhatian ataupun daya keyakinan sendiri orang. Tapi sebenarnya bila sebut graviti pribadi ini tadi, ia adalah satu bentuk kepercayaan ketani, kepercayaan ketani kepada seseorang itu. Ia memberikan namanya itu bila ketani percaya ke dia dan ketani menjadi hormatlah, menjadi hormat kerana dan ini percaya hormat ini sudah menjadi karakter arahnya, bukan satu
perwatakannya, kepribadiannya, dan yang membuatkan dia dan yang penting bukan disebabkan jawatannya. Ada setengah orang pasal jawatan tinggi, memegang jawatan tertentu, katanya hormati mungkin bukan pasal hormatnya, mungkin takut, kita rasa takut apa dan sebagainya. Tapi orang yang punya graviti pribadian ni, katanya hormat arahnya tu. Pasal karakternya tu. Pasal karakternya tu. Bukan sebab jawatannya tadi. Sebabnya sehingga bila kehormatan kita tu lahirlah. Sebabnya kenapa yang menjadi ni dari tarik ketani menjadi tarik arahnya tu mungkin satu tadi rasa percaya ke tani. Kemudian dua, kalau kata dibercakap sebenarnya tu macam ibu bapa tadi contoh tu, ia memberikan tani satu bentuk peneguhan, satu pengukuhan. Hendak kata berputus asa. Ada kan ibu bapa yang berputus asa arah anaknya. So kalau kau anunya bermuncul lagi kosokan orang lain. Gibap putus asa. Tidak dah. Ibu bapa tu macam mana pun ulah anaknya tu ia akan terus memberikan masukan, memberikan semangat, menyutikan semangat. Dia mendengar orang yang mencegah kita, ia menjadi pendengar yang baik, pendengar yang setia. Sebab itulah dan juga orang yang punya gravity pribadian, ia dapat mengawal, mengurus perasaannya tu. Kalau yang marah macam mana, kalau yang sedih macam mana, dan bukan mengetepikan mana tu emosi tu, tapi katanya urus emosi tu dengan baik tu. Apatah lagi kalau ada krisis mana saja ada krisis tu. Jadi orang yang kukuh mantap pendiriannya ini bukan sebab yang ada krisis dalam kehidupan, tapi krisis satu yang dapat ditanginya, marahnya itu dapat dikawalnya. So dalam arti kata lain, ada satu teori teori si Carl Rogers dalam counseling psikologi apa ni, yang beritahu macam hubungan terapi itu terjalin disebabkan oleh tiga hal. Satu disebabkan oleh bahasa Inggrisnya unconditional positive, kata ini menerima seseorang itu tanpa syarat. Dan nanti siapapunnya tanyakan tetap kata kongruan katanya itu. Kongruan itu kalau bahasa adanya cakap tak serba bikin, bukan itu. Tapi kongruan ini apa yang kita cakapkan, nanti yang pikirkan itu sudah kata itu. So artinya orang yang mempunyai graviti berbeda ni, apa yang dipikirkannya, apa yang dicakapkannya, apa yang dibuatnya itu sama, selari. Itu yang pentingnya lah. Sehingga dengan kata itu atas sebab kualiti pribadi suatu itu telah menyebabkan ia mempunyai ia dapat menarik orang lain itu dengan sendirinya, bukan dipaksakan. Jadi itulah yang dimaksudkan dengan graviti pribadian ini tadi Jadi ada yang ingin saya tanyakan ni, terma karanganilan kalau Tuan Rusli ada mendengarkan katanya seseorang atunya sigmanya. Seseorang atunya aura famnya. Seseorang atunya alfa. Apa bezanya dengan graviti pribadian ni? Sama tu, itu adalah macam salah satu hal yang dipaksakan tu, yang secara sengaja yang mencuba mendapatkan aura farming tadi dia sengaja macam menampilkan yang bukan dirinya sendiri untuk menarik. Kan sebelum ni kan selalunya kalau bercakap biasa siap, tapi kerana ia tahu ada sekelilingnya orang yang penting, suaranya mungkin lebih garau sikit lagi. Masya Allah. Suaranya dia dukanya, dan intonasi suaranya, kemudian cara berbahasanya tu berubahnya So itu indah kongruan tadi. Sama macam alfa tadi tu ya sengaja artinya itu secara intentional, secara sengaja menampilkan, menunjukkan untuk mendapatkan tarikan. Sedangkan graviti ini ia bukan menarik. Macam bulan sama tadi bukan ada, tapi sendiri tadi yang bertahan disebabkan oleh kualiti yang ada pada diri. Mereka yang ada graviti pribadi ini, mereka sedarkah mereka ada graviti pribadi? Sebenarnya tidak. Pasal ia dengan sengaja, ia terlahir, terbentuk secara semula jadi, ikut kepribadian yang dibentuknya. Jadi termasuknya itu adalah kualiti yang terhasil secara semula jadi disebabkan oleh kebaikan-kebaikan orang itu sendiri, bukan sengaja dibuat-buat. Terting dah sudah buatlah. Jadi jika graviti pribadi bukan sesuatu yang diwarisi ataupun bergantung kepada jawatan, bagaimana seseorang itu boleh membinanya dalam kehidupan seharian, sama ada sebagai ibu bapa, guru, pemimpin ataupun ahli masyarakat? So tak tinggal tu soalan itu artinya graviti pribadi bukan mau mendapatkan banyak pengaruh, tapi lebih mau mendapatkan kepercayaan itu kita mau lebih dipercayai lagi oleh orang lain itu. So suatu kadang-kadang kebijaksanaan itu
bukan sebab orang bijak lah, orang-orang bijak ni bukan sebab ia dah tahu apa akan dicakapkannya, tapi ia tahu bila untuk dia bercakap. Lagi saya orang kebijaksanaan atau orang bijak atau kadang-kadang bukan sebab ia dah tahu apa akan dicakapkannya, tapi ia tahu bila dia bercakap, dia payah bercakap itu. Not when not to say anything itu. Lebih baik diamnya, artinya baik pun diam. Maknanya kata ni dalam masyarakat tadi bila orang diam ni tadi putus. Bila rasa anda selesa kan, bukan mutus kalimah ni ya. Yang mutus sudah tu. Mutus. Bukan dan ni. Ya sebenarnya itu kalau tadi sudah tak faham ni kan, kita ni perlu belajar untuk berselesa dengan kesenyapan itu. Sebab kesenyapan itu mempunyai kualitinya yang tersendiri. Okey. So now balik soalan tadi tu. Pertama sekali itu tadi perlu tadi perlu tahu bila untuk berhenti, bila kita ni start merespon, bila kita di silent atau dalam perbualan-perbualan itu yang pertama. Yang kedua, kita ni perlu menjadikan karakter kita ni itu orang sudah faham kalau kita ni bila orang melihat itu ia faham, wah ni orang ni yang dapat dipebunkan, dia dapat dikelakari, orangnya jujur, orangnya boleh dipercaya, orangnya adil, dia tenang dalam keadaan sana. So ya karakter kita sudah nampak. So itu. Kemudian yang ketiga tu we need to untuk membentuk kepribadian ini tadi gravitas pribadian tadi perlu belajar untuk menjadi pendengar yang baik itu. Ya, banyak orang mendengar ini untuk menjawab, banyak orang mendengar untuk meyakinkan, banyak orang mendengar untuk meluruskan. Itu sebenarnya ada, tapi sebenarnya yang lebih penting bila kemahiran mendengar itu mendengar untuk kita ni memahami orang yang bercakap itu. Dan ada lagi satu tu konsep mendengar yang baik ni kita ni deep listening, mendengar yang lebih dalam. Maksudnya ia bercakap tapi dalam percakapannya tu ada perasaan dibawakannya, Pak. Jadi kalau kita ni dapat mendengar apa perasaan yang dibawakannya tapi indah diungkapkannya, itu adalah mendengar yang lebih baik lagi. Ya, dan sekali itu kalau kita di Kadanula membentuk ada tu apa namanya tu jangan kita ni lihat orang yang senyap itu sebagai kelemahan ataupun mungkin dia ada kurang pengetahuan, self-confidence apa. Tapi sebenarnya ia adalah satu bentuk yang perlu dihormati, yang perlu membuat refleksi apa dan keyakinan, bahkan mempunyai kematangan fikiran. So, artinya secara ringkasnya orang yang untuk kita ini membentuk itu secara sedar tu kita ni perlu mengembangkan kualiti-kualiti yang tadi ni, menjadi pendengar yang baik, bentuk karakter tadi, pandai kita ni mengurus perasaan kita ni. So insyaallah secara perlahan-lahan itu akan mempengaruhi menjadikan bentuk kepribadian tadi, menjadi graviti pribadi itu tadi. Insyaallah ya. Jadi ribuan terima kasihlah ya kita ucapkan buat Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang, ya, kaunselor profesional yang kita hadirkan pada pagi ini. Kalau ada masa ingin rasanya untuk kita ni dalami lagi tajuk ini ya. Tetapi cukuplah saya di sini perkongsian kali ini dalam segmen Bisang Tatu. Mudah-mudahan kita ni ada rezeki lagi ni ya Tuan Rusli ya, untuk bersama di lain kesempatan membawakan perkongsian yang lain pula. Mewakili penerbit ingin mengucapkan ribuan terima kasih juga untuk Tuan Rusli. Assalamualaikum Tuan Rusli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.